بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا انك انت السميع العليم. شباب السلام عليكم. الوغ اليوم غادي نشوفوا ان شاء الله لي ليست دوبل مونشيني. دونك شفنا في لي فيديو اللي فاتوا لي ليست سامبل مونشيني. الوغ كنصح الناس اللي غادي يشوفوا هذا الفيديو دونك اول مره دونك يرجعوا يشوفوا لي فيديو سامبل مونشيني باسكو كاينين بزاف ديال الحوايج كون فا revoir في لي ليست دوبل مونشيني. دونك اللي ما غاديش ندخلوا فيهم بوكو بلوس اون ديتاي الاحسن يرجعوا يشوفوا لي فيديو ديال ليست سامبل مونشيني. الوغ شنو هو لو بلوس اللي غادي يجيبوا لينا لي ليست دوبل مونشيني؟ الوغ لا عقلتوا في لي ليست سامبل مونشيني لو باركور ديال لا ليست كيكون في ان سو سونس. صافي لو مايون شنو كان فيه الداتا وكان فيه لو نيكست. صافي لو مايون كيعرف سولمون لو نيكست ديالو. صافي الا بديت من الديبي دونك كنمشي في ان سو سونس. Je ne peux pas revenir en arrière. Ça veut dire que là, وصلت ل 6 شنو هو ليليمون اللي نقدر نعرف هو 8. دونك جو بو با سافوار اللي قبل منه لانه راه هو 5. داكور. الوغ ماتنون في لي ليست دوبل مونشيني لو بلوس اللي تزاد سي كو في لو مايون زدنا ان اوتر بوينتور اللي هو لو بريسيدون بور كونيتر شنو هو ليليمون بريسيدون ديال ليليمون اون كور. دونك دون سو كا نقدر نعرف لو سويفون او en même temps نعرف le précédent ديالو. دونك اشنو غادي يسهل عليا هادشي هذا؟ دونك غادي تزيدني حاجه وحده اخرى دونك سي كو جو بو باركورير في لي دو سونس وغادي يحيد ليا دونك لا كومبلكسيتي ديال اللي كنا شفنا في لي ليست سامبل مونشيني. باغ اكزومبل لوrsque je veux insérer un élément, d'accord, après donc au milieu de la liste, d'accord. L'insertion ديما كتكون avant après plutôt donc l'élément sélectionné. Par exemple je veux insérer au milieu mais après 6. Donc je ne peux pas insérer l'élément avant, d'accord, parce que même انا ما كنعرفش شكون هو l'élément اللي قبل. Par contre دابا هنايا donc غادي تزادني هاد لا possibilité. Donc lorsque je veux insérer un élément au milieu donc je peux l'insérer avant, après ou bien avant, d'accord. Alors هنايا باسكو تزاد عندي ان بوينتور اللي نقدر نعرف فيه شنو l'élément اللي قبل. La même chose في la suppression. Alors pour supprimer par exemple l'élément 6, d'accord. Donc فين كنا كنوقفوا قبل من ليليمون كون فو سوبريمي. باسكو ميمكنش انا نكون واقف انا هنايا باش نقدر نسوبريمي هذا باسكو لا سوبريميت هذا وانا واقف فوق منه دونك جو بير لو ليان ما بين 5 وما بين 8. ماتنون سي جو فو سوبريمي هذا ليليمون هذا في لا ليست دوبل مونشيني، داكور، جي با بوزوان باش نوقف انايا قبل. دونك نقدر نوقف في لو ميم اليمون اي جو بو فير لو ليان ما بين اللي قبل منه واللي من بعد منه، داكور. علاش؟ باسكو جو سي ديجا شكون هو ليليمون اللي قبل والليمون اللي من بعد، داكور. دونك هذا هو لو بلوس اللي جا افيك لي ليست دوبل مونشيني. غير هو غادي تزادنا ان اوتر بوينتور ماتنون حتى او نيفو ديال لا تاي او نيفو ميموار. دونك غادي تزادنا ان اوتر بوينتور اللي تزاد في لا ستركتور. الوغ ماتنون دونك اول حاجه on doit définir donc la structure de le maillon. Donc il m'a défini la structure de le maillon pour la liste simplement enchaînée. Maintenant on va le définir pour la liste doublement enchaînée. Donc نبداو على بركة الله. donc غادي نكريو un projet. Alors le projet donc غادي نسميوه liste نسميوه liste D pour dire que liste doublement enchaînée. D'accord, on va se mettre au DC, liste DC. Et donc, on va dire un fichier, donc on va les fonctions de l'ajout, de la suppression. Donc, on va l'appeler aussi la liste DC, d'accord, doublement enchaînée. Donc, on va l'ajouter sur le projet d'IANA. اوكي. الوغ اول حاجه غادي نبداو بها كما قلنا سي لا ديفينيسيون ديال لا ستركتور ديال لو مايون. دونك لو مايون لاحظنا هنايا دونك هنايا سكي اون بلو سي لو داتا سي لي دوني. الان سي لو نيكست ان بوينتور كي فا بوينتي ان اوتر اوبجي، داكور. اي بي سي ان بوينتور كي فا بوينتي دونك l'élément précédent، داكور. دونك ان سي لو نيكست و بي سي بريفيوس. دونك تايب ديف struct donc je vais l'appeler box comme سميناها donc liste simplement enchaînée.
Donc, les données, donc on va prendre l'exemple, toujours juste pour l'explication, qu'on a toujours data de type int, mais ça peut être de n'importe quel type. Ça veut dire que c'est normal les informations qu'on va stocker, d'accord, la liste chaînée, d'accord. Donc c'est data. Alors là, l'exemple de on va prendre les données donc comme des entiers, d'accord. Et le pointeur, struct box étoile next, d'accord. Donc ça, donc la définition de la structure pour la liste simplement chaînée. Alors je vais dire donc c'est un autre pointeur qui sera du même type. Donc on dirait copier-coller, on va l'appeler previous, d'accord. Donc on a la box. Alors donc il y a la définition de la structure de le maillon ديالنا هو box سميناها box. Donc فيه data, فيه next وفيه previous. Alors أول fonction غادي نبداو بها, d'accord, c'est la fonction de ajouter au début, d'accord. Comment ajouter un élément, d'accord, au début d'une liste doublement chaînée, d'accord. Alors هنا ما غاديش نخدموا بلا méthode اللي شفنا في les listes simplement chaînées. Donc c'est que la fonction elle retourne donc le début après modification. Alors maintenant on va faire une fonction اللي غادي ندخلوا لها comme paramètre le début, mais maintenant ce sera un passage par adresse, d'accord. Alors dans ce cas la fonction donc il ne retourne pas de valeur, on va ajouter. Donc là, donc juste pour avoir plus d'espace. Donc on se met à ajouter au début. Alors qu'est-ce qu'il va recevoir comme paramètre? Il va recevoir une variable, d'accord, de type box étoile, d'accord. Donc box étoile. Donc je vais expliquer donc ce qui va venir par la suite, hein, d'accord. Ce sera le début. Donc on a le début, on va l'élément qu'on veut insérer, E. Alors la méthode qu'on a donc le type du début, d'accord. Donc début c'est plutôt donc début c'est de type box étoile, d'accord. Mais maintenant on a ندخلو هنايا اش دخلنا le début qui est de type box étoile. Lorsqu'on va le modifier à l'intérieur, à la sortie, il ne va pas être modifié, il va garder l'ancienne valeur ديالو. D'accord. Alors maintenant pour qu'il soit modifié, اشنو خصنا ندخلو؟ خصنا ندخلو l'adresse ديالو, l'adresse ديال الديبي. و الديبي il est de quel type? De type box étoile, ça veut dire l'adresse de l'adresse. Ça veut dire خصنا un pointeur qui va pointer un autre pointeur. Donc c'est l'adresse de l'adresse. Donc c'est étoile étoile. D'accord. Donc c'est étoile étoile début. D'accord. Et dans ce cas, qu'est-ce qu'on va rentrer? On va rentrer l'adresse de le pointeur. C'est un pointeur ou l'adresse de parce que lorsqu'il va être modifié à l'intérieur, donc on doit garder la nouvelle valeur de après modification. C'est pour ça donc on a box étoile étoile. Alors l'écriture de box étoile étoile, donc elle est un peu lourde. D'accord. Pour l'alléger, je vais dire. Alors le début, donc il est de quel type? De type box étoile. Alors le début normalement هو اللي كان ميموريزيو به ولا كنروبيرو به لا ليست كامله. Lorsque je veux parler ديال هاد لا ليست كامله, هاد لا ليست باش معروفه بهاد لو ديبي ديالها, داكور. دونك الا كانت عندي اون اوتر ليست شيني باش غادي نعرفها, خصني نعرفها بالديبي ديالها حتى هي, داكور. الوغ سي بور سا دونك هاد اش كندخلو هنايا, كندخلو نورمالمون لا ليست, داكور, كي روبيري نورمالمون باغ لو ديبي. الوغ اشنو غادي ندير انا دابا؟ D'accord. Head box étoile, d'accord. Donc normalement le type dès le début, on بدل الثانية, d'accord. Donc on dire type def box étoile, normalement هو le type, غادي نسميه list, d'accord. list شنو كتعني؟ كتعني le type box étoile, d'accord. alors هنايا head box étoile اش غادي تولي list. Alors le compilateur غادي يعرفها ملي غادي تبان ليه ليست, غادي يرجع هنايا يقولها راه ليست راه هي بوكس ايطوال. دونك راه بحال درت بوكس ايطوال ديبي, داكور. هنا غير بور نو با افواغ هذيك لي دوبل ايطوال هنايا او نيفو ديال
وهنا غادي نشوفوا un autre avantage aussi في المين. D'accord, في المين غادي نشوفوا donc aussi donc l'avantage. Alors هنايا donc je parle de liste étoile début. D'accord. Alors maintenant اشنو غادي نحتاجو في لاجو؟ دونك اول حاجه on doit préparer. دونك انا غادي ندير هنا لو شيما. دونك لي زيتاب اللي غادي ندير انا هنايا داكور غادي نتبعوهم. اي ايتاب درتها هنايا دونك غادي جو في دونك لا ترادوير سو فورما كود. داكور اول حاجه il faut préparer هاد لوبجي. دونك هادي سيبوزون هادي هي لا ليست ديالنا. داكور il contient déjà des éléments. par exemple la liste هنايا دونك عندي هنايا par exemple la valeur 1 عندي هنا la valeur 2 عندي هنا la valeur 4 par exemple. D'accord, هذه هي la liste ديالي. Maintenant je veux insérer un élément جديد. D'accord, mais بغا نديرو في الديبي هنا الوسط. Maintenant شنو هما لي زيتاب اللي خصني ندير؟ أول إيتاب il faut déjà réserver l'espace pour هاد لوبجي. Alors pour cela donc غادي خصني واحد لو بوينتور بي de quel type؟ de type box étoile اللي غادي ندير به لا ريزيرفاسيون. ندير مالوك il va pointer هاد لوبجي هذا. دونك أول حاجة غادي خصني هاد لو بوينتور بي. D'accord. Alors, il est de quel type? De type box étoile B. Tani haja. Donc, je dois réserver l'espace pour l'objet. Donc, je vais réserver l'espace. C'est B reçoit box étoile malloc size of box. D'accord. Alors, on a réservé l'espace. Tani haja, je vais dire. Donc, je dois initialiser, mais c'est pas je dois, mais de préférence d'initialiser les deux pointeurs par nul. Mais ils sont à nul. Donc, je vais dire B flèche next reçoit B flèche previews reçoit nul. D'accord. Donc, les deux رديتهم à nul. من بعد اش خصني ندير؟ هاد الدوني هاد الاو هادي داكور خصني ندخلها هنا. دونك جبت نعمر هنايا باسكو ليليمون بدا سيبوز هنا عندي لا فالور 8. داكور اش ندير؟ سي بي فلاش. دونك شنو جي توشي على كوا؟ جي توشي على لا دوني. دونك تي بلاش داتا reçoit دو بارامتر là. D'accord. Point virgule. Alors maintenant بغينا نانسيريو ليليمون هنا. D'accord, donc ça veut dire quoi? Ça veut dire que le suivant ديال هذا d'accord هو le premier élément اللي كاين هنايا. ça veut dire هذا البوينتور هذا خصو يجي هنا ما يبقاش فيه نول خصو يجي هنا. d'accord mais هنا on doit séparer. donc غادي نشوفوا لو كا هنا parce que هاد la liste il contient des éléments. d'accord, on va prendre le cas où la liste elle est vide ما فيها حتى شي élément. supposons la liste elle est vide خاويه. Pour ajouter un élément au début, je vais dire tout simplement au début, je vais pointer. D'accord. On va distinguer les cas. D'accord. Je vois le premier cas. Le premier cas, la liste, elle contient des éléments. Donc, il y a des éléments. Alors, أول حاجة شنو قلنا؟ هاد next هذا ما خصوش يبقى فيه نول، خصو يجي ويبوينتي على هاد l'élément. هاد l'élément اللي pointé par qui? Par début. D'accord. Donc اشنو غادي ندير؟ اول حاجه غادي نديرها شنو هي؟ بي فلاش نيكست reçoit quoi? reçoit début. d'accord. mais début هنايا راه دخلناه comme un pointeur. d'accord. donc c'est étoile début. D'accord. Donc B flèche next reçoit étoile début. Donc le next qui est pointé à l'aide. D'accord. ثاني حاجة هذا previews. D'accord. فين خصو يجي؟ خصو يجي ويبوينتي ليا على B. D'accord. هذا previews خصو يجي ويبوينتي ليا على B. هذا previews ديالاش؟ ديال الديبي. Donc شنو هو؟ سي étoile début flèche previews reçoit quoi? باش يبوينتي على هنايا reçoit B. d'accord. ومن بعد
هذا داكور ما خصوش يبقى يبوانتي هنايا داكور ما خصوش يبقى يبوانتي هنايا دونك خصو يجي ويبوانتي لي على هنا داكور اي دون سو كا دونك هذا ليليمون هو il a été inséré au début دونك ديكو هنايا هذا ما بقاش نول داكور وهذا ما بقاش نول دونك ديكو ولا عندي هذا هو لو بروميير إليمون. الوغ باش كنعرف لو بروميير إليمون كنعرف لو بروميير إليمون بالبريسيدون ديالو إيكال نول داكور لو بروميير إليمون ما عنده حتى شي واحد قبل منه دونك لو بريفيوز إيكال نول و لو ديرنيير إليمون دونك كيما شفنا في لا ليست سامبلومون شاني سي لو نيكست إيكال نول صافي دير هاد ليليمون هذا ما عنده حتى شي إليمون موراه صافي دير هو لو ديرنيير إليمون باش كنعرفو لو بروميير إليمون سي بريفيوز إيكال نول لو ديرنيير إليمون سي نيكست إيكال نول et dans ce cas donc on a inséré un élément donc ça fait le cas de la liste il contient des éléments supposons la liste خاوية d'accord supposons la liste خاوية alors si je dis la liste خاوية ça veut dire ما فيها حتى شي élément ça veut dire هنايا عندي nul la liste خاوية ça veut dire هادشي كامل ما كاينش و je veux appliquer donc le même algorithme اش غادي يوقع ليا دونك ملي غادي نوصل هنايا B flèche next reçoit début donc هنا ما عنديش مشكل donc B flèche next reçoit étoile début donc étoile début باش فيها نول دونك هنايا ديقول لي نول دونك هنا ما بدلنا والو داكور مي المشكل عندي هنايا étoile début flèche previews étoile début flèche previews واش هذا عندنا شي previews ديالها دونك اصلا ما كيبوانتي على حتى شي حاجه دونك هذه ما كايناش داكور هادي ما كايناش دونك هادي امتى غنديرها غادي نديرها في حاله الا كان كاين ان اليمون باش كنعرف بان كاين ان اليمون او موان ان اليمون صافي دير ديبي ديفيرون دو نول دونك هادي غادي نديرها في حاله الا اف داكور ديبي étoile début différent de nul. Donc, si début différent de nul, à ce moment-là, donc je peux mettre previews reçoit B. D'accord? D'accord? Donc, début, donc supposons la liste خاوية, donc début reçoit B. D'accord? Étoile début pardon étoile début reçoit B d'accord donc هذه غادي ديرها كيل كو سوا لا ليست خاويه ولا ليست عامره باسكو لا حنا حتى في لا ليست فاش كانت عامره من بعد هذا سوبريمينا وخصو يجي بوانتي هنايا داكور خصو يجي بوانتي هنا دونك هاد l'instruction elle sera exécutée quelle que soit la liste soit elle est vide soit elle contient des éléments المشكل عندي هو هنايا هاد l'instruction ما يمكنش ليها دار الا الا كان début il pointe sur un élément ça veut dire la liste فيها au moins un élément d'accord et donc ça c'est l'ajout au début d'accord alors maintenant on va tester donc la fonction هذه alors pour la tester donc خصنا نعرفوا déjà شنو هما les éléments اللي كاينين donc ça veut dire on va faire l'ajout on doit afficher باش نعرفوا exactement donc l'insertion واش دازت ولا ما دازتش c'est pour ça donc on va développer la fonction afficher donc la fonction afficher qu'est-ce qu'il va recevoir comme paramètre et on va recevoir une variable de type liste donc هذه اللي سايبنا هنايا d'accord de type liste d'accord غنسميها L ou le début, c'est mouchki, d'accord? En soit début. Donc, qu'est-ce qu'on va dire là? Parce qu'on a un passage par valeur. Parce que le début m'a dit que je vais le d'accord? Donc, j'ai pas besoin de le modifier. Donc, qu'est-ce qu'on va dire là? Donc, pour parcourir la liste, donc, on a un pointeur de type box, donc je vais l'appeler temp. D'accord.
tant que au temp خصو يبدا من الاول donc pour l'affichage pour la méthode affichée donc déjà شفنا في la liste simplement enchaînée c'est pour ça قلت انا ما غاديش نعاود نديطاي donc هاد لي فونكسيون دو باسكو ديجا شفناهم داكور اللي ما عرفش يرجع غير لا فيديو ديال لي ليست سامبلومون enchaînée donc راه شفنا كومون développer la fonction affichée donc خصو يبدا من الديبي d'accord tant que début ou bien temp flèche ou là c'est pas flèche mais tant que début est différent de nul je dois me déplacer temp reçoit temp flèche next donc je vais dire donc pour afficher donc quand j'ai temp كنحطو هنا d'accord est-ce que temp est différent de nul oui donc je vais dire temp reçoit temp flèche next qui يجي يوقف هنا d'accord est-ce que temp est différent de nul oui donc temp reçoit temp flèche next qui يجي هنا est-ce que temp différent de nul oui temp reçoit temp flèche next qui يجي هنا alors ملي كيوصل هنا est-ce que les différents de nul non égal à nul donc je m'arrête donc ça veut dire que j'ai parcouru donc les listes كاملين alors هنايا قبل ما ندوز اشنو خصني ندير قبل ما ندوز هنايا donc je dois afficher d'accord donc on dit printf alors qu'est-ce que je dois afficher donc غادي ندير غير ce format entre parenthèses pointage d ندير de tirer comme ça et j'affiche quoi j'affiche temp flèche data donc j'affiche les données les عندي d'accord j'affiche les données غادي نديرهم هنا في l'affichage غادي يبانو entre parenthèses وهاد لي تيري juste pour faire donc le lien ما بين في l'affichage غادي تبان ليا بان راه كاين لو lien d'accord et temp reçoit temp flèche next d'accord وسالت la fonction ديالي alors maintenant on va tester d'accord donc je vais compiler déjà je connais des erreurs on affiche logs d'accord donc il n'y a pas d'erreur alors maintenant غادي نمشي للفونكسيون main donc في المين pour alors d'abord في المين donc اول حاجه donc on doit introduire donc mettre include le fichier donc include list dc.h d'accord وهنايا donc غادي développer donc on va tester donc la fonction ajoutée au début et la fonction affichée alors اول حاجه on va déclarer une liste donc liste هنا استعملت هذاك لو نوفو تيب avec type def اللي كنت درت قبيله باسكو هنايا في المين on va traiter des listes chaînées on va pas traiter des maillons tout court donc هنا حتى في المين ما خصهاش تبان لي ديك بوكس كامله d'accord donc c'est pour ça هنايا donc je travaille avec des listes هنا حتى l'utilisateur غتبان ليه liste ça veut dire c'est pas box c'est pas maillon donc il va traiter donc des listes alors la liste on doit l'initialiser à nul d'accord في الاول خاويه d'accord et je vais avoir voilà نديرو هنا une liste هكا on va remplir juste pour on va aller dans la fonction ajoutée au début alors لاحظتوا هنايا liste étoile donc هنا خصني ندخل une adresse donc خصني ندخل l'adresse ديال L1 donc et commercial L1 où je vais entrer la valeur 4 d'accord donc la valeur 4 et je vais afficher نعيط على afficher ديال L1 je vais afficher L1 d'accord donc tester غير هادشي voilà donc هو 4 تزاد في الديبي d'accord alors من بعد هاد le même traitement donc عنده مرة أخرى mais avec la valeur 3 donc غير هنا باش ما يعطينيش انا شوفوا غادي يعطيني لافيشاج داكور عطاني 4 3 4 دونك علاش عطاني 4 3 4
وي باسكو هنا ما درتش لو غوتور على لين داكور دونك باسكو لافيشاج الاولاني زاد عليه لافيشاج الثاني داكور دونك انا غادي نرجع هنا في لا فونكسيون افيشي ننسالي دونك غادي نميتر printf je vais mettre un retour à la ligne pourcentage slash n d'accord باش يعطيني دونك لو retour à la ligne فوالا هنايا في الاول درنا غير 4 من بعد زدنا 3 فين تزادت في الاول دونك 3 4 داكور هنا لا ميم شوز عاوتاني دونك انا غادي نزيد un autre élément غنزيد جوج دونك جوج حتى هي غادي تزاد في الاول ديال لا ليست داكور تزاد في الاول ديال لا ليست راه في الاول كانت 4 3 فاش زدناها تزاد في الاول جوج فاش زدناها تزاد في الاول حتى هي دونك جوج 3 4 داكور كانت 4 هي الاولى دخلات داكور ديما كتبقى هي الاخرانيه داكور كتديكالا باسكو لانسيرسيون كتكون او ديبي داكور دونك غادي غير شويه نسوفيستيكي ان بتي بو هاد لا فونكسيون افيشي دونك قبل من هنايا دونك غادي ندير printf ندير début donc ça c'est le début ديال la liste ومنين يخرج من la liste دونك غادي ندير printf fin داكور باش من الاول تلصق لا ليست هنا سي الديبي وغادي تزادو لي زيليمون ومن بعد الديبي اون فوا كتسالي دونك فان كتكون دونك شوفوا دابا لاحظوا شنو غادي تيبان لي انا في لافيشاج فوالا عندي الديبي موراه ال4 ومن بعد لا فان الديبي 3 هي جات في الديبي ديال لا ليست 4 دونك 4 ديما هي في الاخرانيه دونك الديبي عندي جوج دونك جات في الاول ديما ديال لا ليست 3 4 وانا عندي سي لا فان ديال لا ليست دونك الا كانت لا ليست خاويه دونك غندير واحد لافيشاج من الاول داكور في المين غنافيشي هنايا نعيط على الميثود افيشي ملي كتكون لا ليست خاويه دونك اشنو غادي يعطيني نورمالمون يعطيني الديبي ملاصق مع لا فان باسكو لا ليست اي لي فيد ما كونتيان با ديليمون هنا دو بوان في داكور لاحظوا في الاول ديبي فان باسكو لا ليست خاويه اصلا كانت خاويه بعد ملي زدنا 4 راه تزاد في الديبي زدنا 3 تزاد حتى هي حدا الديبي ملي زدنا جوج دونك تزاد حتى هي حدا الديبي داكور دونك هذا هو لاجو او ديبي ديال لا ليست دوبلومون شيني ونتلاقاو في لا فيديو الثانيه دونك اللي غادي نشوفوا فيها دونك لانسيرسيون دونك ا لا فان اي لانسيرسيون او ميليو داكور دونك on va faire donc les deux donc تعطلنا غير في هاد لا فيديو شويه باسكو ديجا صايبنا لي فونكسيون صايبنا لا ستركتور صايبنا الفيشي دونك في لا فيديو الثانيه دونك on va voir les deux insertions اللي بقاو سي لانسيرسيون في لا فان اي لانسيرسيون او ميليو و لانسيرسيون او ميليو كما قلنا في لا ليست دوبلومون شيني داكور غادي نشوفوا لانسيرسيون افون داكور قبل من ليليمون اي لانسيرسيون après l'élément on va voir deux fonctions d'accord ça veut dire que la vidéo الجايه ان شاء الله donc on va voir trois fonctions ajouter à la fin ajouter au milieu après ajouter au milieu avant d'accord والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.